creo que a los usuarios se le olvida que el rock es popular, nacido del blues, que es otro género popular. Es que sí, lo dijo, fíjate, lo vi hoy, curiosamente. Estaba yo estaba viendo si hacía una lista de mis canciones favoritas del blues clásico. Y no me acordaba cómo cantaba Led Belly Black Betty. La Black Betty, que luego se convirtió en un éxito y de la que hacen cover muchos grupos, es original de Led Belly y ni siquiera se sabe exactamente qué significa Black Betty. Hay la idea de que era un tipo de bebida alcohólica que se hacía en las cárceles. Black Betty también le llamaban a los furgones de la policía donde te arrestaban. O a las chicas negras que se llamaban Betty. Porque cuando dice Black Betty had a child, Black Betty tuvo un bebé, un hijo, pues probablemente está hablando de una chica. Pero no me acordaba yo cómo la cantaba Led Belly. Entonces me fui a oír el Black Betty de Led Belly. De Jody Ledbetter, llamado Led Belly. Y encontré una frase de George Harrison que dice: sin Led Belly no hay Beatles. Tan sencillo como cuando también otro bluesero dijo: el blues tuvo un hijito y le llamaron rock and roll. Y ese bluesero era Muddy Waters. Entonces, obviamente la frase de Harrison es un poco más larga. Sin Led Belly no habría Lonnie Donegan, sin Lonnie Donegan no habría Beatles, y por lo tanto, sin Led Belly no habría Beatles. El blues es el padre de todo esto. Pero no les parece lo suficientemente popular, ¿no? Cuando lo hicieron gente como Blind Lemon Jefferson, gente como Sonny Boy Williamson II, la guitarra de rock empieza con Johnson. Es decir, la gente no tiene idea, pero opina como si la tuviera, cree que su ignorancia es una forma de conocimiento y eso me desespera mucho.